Pathian bia i hrawmṭi ṭhan dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cu hlan Pathian minung a ngaitu nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar in tlung ko seh. Nihin ni zawtfahnak chungin Pathian sinah thazaang laṭi ṭhan ding kan sawm hna. Atu caan ah i ruahṭi hna usih tiah kai thimmi cu Matthai dal li, Matthai dal li caang khat in caang 11 tiang te kha a si lai. Hihi a biapi ngaingaimi si i Jesuh tukforh innak kong kha a si lai i nihin ni ah rawl ulh hi sullam hngal setsai loin a tuahmi zong tampi kan um. Cucaah hika zawn ah Satan nih hin Jesuh Khrih hi zeiti pungsan in dah, zeiti lam in dah a tukforh timi kha i ruahṭi dingin kan sawm hna. Jesuh Khrih tukforh innak kong kha a si lai. Ka van kal colh lai. Caang khat. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi. Ni 40 le zan 40 rawl loin um hnuah Jesuh cu a rawl a ṭam ngaingai. Khuachia cu a sinah a ra i, "Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ngat," tiah a ti. Cathiang kan relmi a ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Caang khatnak ah Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi a ti. Rak tukforh awkah tukforh timi hika zawn i tukforh ti a hmanmi hi hneksak timi he ai khet ti si. I hneksak ti in zong chim khawh a si, tukforh ti zong chim khawh a si. Hmundang cu hneksaknak timi le tukforhnak cu ai dang dih nain hika cacang i tukforh a hmanmi bia hi Greek word ṭha tein study an zoh tikah Bible thiam in kan chimh ning ahcun hneksak timi tukforh timi le hneksak timi te hi ai khet veve mi si ko ee tiah an kan chimhmi a si. Jesuh Khrih cu amah lungtho tein si loin amah lungchuak te zong in si lem loin Thlarau nih Satan nih rak tukforh seh ti ding ramlak ah a kalpi ee a ti. Nihin ni ah rawl ulh timi hi zeidah a si set timi kan theih a herh i Atu ah nithum rawl ulh, ni sarih rawl ulh, ni kua hiti bantuk ni hra a tam ngai cang i rawl ulh ka doh lo. Rawl ulh hi a ṭha bakmi si. Sihmanhsehlaw a ulhtu tu nih hin Baibal nih a kan cawnpiak ning in a si maw si lo timi te hi kan theih a herh ruangah hin chim hi ka van timhmi si. Ni nih rawl kan ulh tikah tlawmpal rawl kan vulh tikah Pathian a ka chawnh, mah cun ti a ka ti, khakha cun ti a ka ti timi tam tuk kan theih cang tikah zumtu mi cheukhat lungthin reprai a ngei lomi le Baibal a fiang lomi hna cu lungbuai in kan um cang. Cucaah nang teh nihin ni ah rawl nulh ah hin zeiti lam in dah nulh ve timi hi rak ruat ve tiah an sawm. Jesuh Khrih cu amah lungtho hmanh si loin Satan tukforh dingah thlarau in a rak hruai chom a si. Cu tikah ni 40 le zan 40 rawl lo le ti lo bak an um tikah a rawl ṭam tuk cang. Jesuh Khrih kha a rawl ṭam tuk. A rawl a ṭam saling bak ahcun Satan nih a va fuh i a rak tukforh. Chim duhmi cu nihin ni a rawl kan ulh eh naw. A pakhatnak Satan nih hin a kan chawnh khawh men hi ti hi kan theih a hau. A kan chawnmi paoh le aw kan theihmi paoh le kan lungthin a chuakmi paoh hi Thiang Thlarau puh cice thlau ci tlaunak a si. Nihin ni rawl kan ul kan ti, tlawmpal rawl kan van ulh bak in cun Baibal kan duh ti lo. Pathian bianung kan duh ti lo i kan lungthin in a chuakmi le kan ulh lio i mang i kan menhmi le tucun a ti khat kan a ti timi bak kha Baibal hi kan hruai a poi taktak mi si. Nihin ni ah hin nang le kei hi Pathian bia nih a kan hruai ding tu a si nain kanmah tu nih Pathian bia hruai a timi tampi kan um cang i hi kong ruah hin cun ngeih hi a chia ngaingai ko. Biatak hi kan ṭanh awk a si i. Jesuh Khrih nih biatak cu nan theih lai i biatak nih cun an luatter hna lai a ti nain biatak kan thei ai timi tu hna nih hin zapi lungthin reprai a nei lomi cu lungawṭawm in lungrethei in sivang kan rak chiah tawn ve hna. Poi taktakmi a si. Jesuh cu zeiruang dah tukforh khawh lo? Pathian fa taktak a si. Phundang Pathian taktak a si ruangah Satan cu a lungthin le a sining le a ziaza le a sining vialte a hngal dihtu cu Jesuh Khrih si caah a rat hrimhrim in aw Satan nih tukforh a ka timh ti a hngalh cia. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chunglei nun a hngaltu Satan ruahnak a pur kho dih cikcektu si ruangah Satan nih tukforh kho lo. Nang le kei zong rawl kan ulh tikah kan ralrin awk cu ni sau nawn pinah ulh kan timh si ahcun zeitluk dah Pathian bia ka ṭhut lai, zeitluk dah Pathian bia ning a bulh bang kai bulh a hau timi kan philh lo awk si. Cu lo ahcun hawi nih an ulh, hawi nih an tuah tiin kan kal ve si si ahcun Satan hmanh a van kan chawnh sual i a van kan tukforh ve sual a si si ahcun Satan bia bak Pathian bia in kan cohlan i mipi kan cawnpiak hna si a dih donghnak cu thihnak kan phan lai. Cu tikah Pathian bantuk in Satan zong rian a ṭuan khawh venak cu Job chungah khan Pathian le Satan cu ruahlopi an rak i ton tikah Pathian nih khoika dah na rat Satan ti a hal tikah Satan a lehmi cu vawleicung khuazakip i kai chawh kai lehnak hmun in teh ka rak rat ko tiah a ti. Pathian nih Satan ka mifel Job khi a konglam na ruat bal maw? A sining kha na ruat bal maw? Job bantukin ṭhatlonak a hrialmi le thil ṭhalo a duh lotu hi hotel na hngal bal hna maw? tiah a ti. Satan nih cun, Aw, Bawipa Pathian, nangmah nih pei chawva tampi na pek, rumnak na pek ruang a si ko cu. A ngeihchiah chawva vialte chut dih law nangmah can hlawt ko lai cu ta, a rak ti kha. Sihmanhsehlaw Pathian nih ka mifel Job cu va tukforh ko, a nunnak belte va la hlah, a ti i a fale zong a thahpiak dih hna, a ngeihchiah chawva saṭhil vialte an chuh viar, a salle pawl zong an chuh dih hna, a fanu le fapa hna nih zong nikhat a pahra an thi. Sihmanhsehlaw Job nih cu macu lio nan ti. Ka nupa chungin taklawng in ka chuak i taklawng ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka hlenh i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh, tiah Job nih a rak ti. Cu bantuk in nang le kei zong hi aw zumhnak i kar kan hlang, thazaang ka la lai, rawl ka ul lai kan ti. Kan i timh tik belte ah rawl kul lai Pathian a tomtom bia ka chimh lai i biathli he a ka ruh lai ti in na ruah citcet a si si ahcun Na ruah ning bantuk pungsan lawng te zong khin na lungthin a hung chuak lai. Chawnhmi, Pathian nih a van chimhmi, Pathian nih an fialmi bantuk nai ruat lai. Ralrin a hau taktak dakaw. Cu tikah Jesuh Khrih cu hi lung hi changreu ah canter ko nge a ti cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zeitindah ti ti si ahcun minung hi rawl lawnglawng an nun ṭung lo, Cathiang bia ṭhiamṭhiam nan leh. Jesuh Khrih in a lehnak cu Deuteronomy del riat caang thumnak khan ko a leh cu. Jesuh hmanh nih Pathian bia Cathiang ning tein Satan kha a leh i nang le kei zong nih rawl kan ulh tikah siseh, Pathian rian kan ṭuan lai kan ti timhlamhnak kan neih tikah hin siseh, zei bantuk kan cung i minung lei in si zongah Satan lei a rak rat zongah hin aw tukforhnak phunphun a rat zongah hin Bawipa bia in kan chim i kan dir lawnglawng ah hin kanmah nih teitu kan si lai. Cu lo ahcun nihin ni ah Jesuh nih Johan a ngan 16 a hme 14 ah zeitin dah ti? Bawmtu Thiang Thlarau keimah ka kal lo cun nan hmu kho lai lo i ka kal lai i bawmtu Thiang Thlarau kan thlah lai i cucu bawmtu Thiang Thlarau nih cun kan cawnpiak ciami hna he nan lung an pemter hna lai i ti. Cucu Thiang Thlarau nih cun ka chim ciami bia vialte khan a lak lai an cawnpiak te hna lai a ti. Nihin ni ah ka piangthar kan ti rawl kan ul. Kan piangthar kan ti rawl kan ul i kan piangthar Thiang Thlarau kan nei kan ti tikah zei ruang dah Bible kan duh ti lo le kan ruahnak kan kal. Aze Jesuh Khrih nih nan pianthar tikah Thiang Thlarau nan co tikah nan hmuh bal lomi an hmuhter hna lai, nan theih bal lomi an theihter hna lai, hawi nih an hmuh bal lomi nan hmuh lai, hawi nih an theih lomi nan theih lai tiah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ṭung lo. Cu Thiang Thlarau nih cun kan chimh ciami hna chung bak khan a lak lai, an chimh hna lai, nan lung a pem lai ti ko ṭung ah na hrin ṭhan. Rawl he kan ul kan ti, kan hrin ṭhan ko nain zei ruang dah? Cucu Cathiang bia cu cohlan duh lo in cucu a ka chimh ti khan si. Cucu na tuah lo cun na thi lai, khatin um lo cun na zaw lai, cucu na um lo cun ei khim nan nei lai lo timi bia hna chuak. I ralrin taktak a hau cang hi aw. Jesuh Khrih cawnpiaknak he ai ralkahmi cawnpiaknak cu a ngeih zong ka ngai huam lo. Minung nih lar kan duh tuk. Pathian bia ti chim awk Genesis mathlam tiang chim cawk lo bia a um ko nain hihi nak in kanmah lungthin i a chuakmi kan duh deuh, kan uar deuh. Cucu zeitindah cu bantuk minung sin ahcun Thiang Thlarau cu ai phuan khawh hnga? Baibal thiamsang hna nih phungthluk an neihmi pakhat cu minu siloah mipa Khrihfa ka si a ti ṭung i pakhat nih Baibal rel lomi a thluak a lawngmi nu, a thluak a lawngmi pa hi cu Pathian biathli zeitik hmanh a thei kho lai lo an ti. A ziah ni ni ah Baibal kan rel lo, kan van pianthar bak in maw Pathian nih a tomtom cu a kan theihter hnga bia cu. Pathian bia a tomtom in cun pek kan si cang cauk hi Baibal bia hi tol le thiang piak kan si cang timi kan philh lo a hau. Ni ah thlarau lei nutling patling kan si khawh lonak a ruang cu voikhat rawl kan ul, a za kan ti. Ulh hau ti lo kan ruah, thlacam hau ti lo kan ruah, pumh hau ti lo kan ruah. Kanmah ka sang cem ah kan chia, kanmah hngal cem kan chia, kanmah le kanmah kan hmuh ning dan kan sang tuk. Cu bantuk sin ah cun Thiang Thlarau zeitik hmanh ai phuang bal lai lo. A zia Bible bia kan duh lo. Nihin ni ah hin Pathian a daw i Pathian a duh taktak i Pathian a ṭihzah taktak mi nih cun Bible he an tlaihchan dakaw. Ka piangther ni tampi rawl kul kan ti ko nain zeiruang Bible kan tlaihchan lo i kanmah lungchuak men tu kan tlaihchan i kanmah lungchuak men hi biatak tein kan aupi hnga. Ruah a cu cang. Dawtmi unau hna, thlarau lei nutling patling si kan duh si si ahcun Bible hin ṭhu ko hna sih. Bible chungin i ih bang it hna sih. Na innchungkhar khar a damnak zong Bible siseh. Na rianṭuannak zong hi Bible si ko seh. Zeizong vialte na tuahnak kip ah hin Bible si ko seh. Cu lawnglawng ah thlarau lei nutling patling kan si kho lai i Pathian lung kan tong lai. Thlarau lei nutling patling kan si hlan ah pei kannih cu kanmah le kanmah mithmuh in thlarau ah nutling patling kan i siter i Lairam i evangelist ṭha ṭha, Pathian mihman ṭha ṭha hna, Doctor Vanram Uk te hna, Doctor Vanram Uk te hna, Ṭuan Peng Thang te hna, Sia Hoi Cung Tum te hna, Laimi chungin Pathian nih a van kan pekmi hna bia hna kan zum duh lo le kanmah hohmanh in kan theih lomi kanmah tein tlawmpal Bible kan rel le kanmah tein rawl kan ulhmi hna kha a thiam deuh le sang deuh kan hmuh cang cu. Cucu Pathian a duh hnga maw? Duh nai sai hlah, duh nai sai hlah. Cucun dawtmi u le nau hna, rawl kan ulh tik zongah hin aw, zeidah a sullam si ti ruat hna usih. Paul kha aw, nithum chung rawl ul timi kha rawl ulh si lo kha aw. Hebrew word in rawl ulh timi netrises ti si i Paul nithum chung i rawl lo i umnak kha rawl ulh si loin Jesuh Khrih nih ceu in a mit i a rak kah ruangah nga phokpher bantuk a chungah um ruangah khan cucu a mit nih a zawt ruangah rawl ei lo bia tu si rawl ulh timi a si hrimhrim lo. Va ei lo sawsawh le dam lo ruang i va ei lo le timhlamh bu te ulhmi hi ai dang. Paul ni thum chung rawl ei lo hna kha netises timi Hebrew holh a rak si lo. Cucaah nihin ni a sawm kan duh hna cu rawl kan ulh lai ah timhlamhnak kan ngeih a hau. Ka kum upa tuk cang maw? Ka thisen zeidah lawh? Ka thisen hna der tuk maw? Zeidah ka lawh? Ti chekhlainak neih i timhlamhnak ṭha tak in rawl kan ulh ko herh cu. A zultu pawl kha mi nih an rak auh tik hna ah khuachia nih an fa tuahmi hna damter dingah, ṭhawlter dingah an van auh tik hna. An ṭhawl an ṭhawl kho lo i Jesuh sin an va kal i Bawipa, na zultu hna kan auh i khuachia an ṭhawl kho lo an ti. Jesuh nih cun a va ṭhawl khawh ko. Cu tikah zultu hna nih Bawipa, zeitindah kannih nih kan ṭhawl khawh lo i nang nih hin na ṭhawl khawh tiah an hal tikah Jesuh nih a lehmi hna cu nan zumhnak a hmet caah a si. Nan zumhnak a der caah a si. Nan zumhnak a ṭhawn lo caah a si. Zumhnak der cu zeidah a si? Zumhnak ṭhawng lo cu zeidah a si? Zumhnak zaat lo cu teh zeidah a si? Jesuh nih hi bantuk khuachia hna ṭhawl khawhnak ding ah hin cun thlacamnak le rawl ulhnak lawnglawng in a tuah khawh i cucu zong cu sullam a ngei. Rawl ulhnak le thlacamnak lawnglawng in a ṭhawl khawh timi zong sullam a ngei. Cucaah Satan cu Baibal hmang in mi hi a tukforh thluahmah, a tukforh thluahmah i kha tlang kha khuathiang chung hna kaipi tikah zuang Vancungmi nih na cathiang a pe vancungmi nih an na domh lai na ke nai khawng lai lo ti cu tiah a ti cu. Salm 91 caang 11 caang 12 chung lo ka tukforh si ve cu. Jesuh nih cun a thawh i Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu hneksak hlah a ti ve kha ti a leh. Deuteronomy delruk caang 16 bia a leh ṭhiamṭhiam. Satan nih zeitluk a tukforh chung vialte kha Jesuh Khrih nih hin a nungmi Pathian bia Cathiang chung Deuteronomy chung lawng tein a leh lengmang. Deuteronomy chung le Salm chung ka kawn hman ve cu. Nang teh ka piangthar kan ti, Pathian bia he kan chim, mi kan cawnpiak hna i a rel lawng pe kan rel le kan sermon ti lo le Baibal cu kan tlaih, kan rel, kan sermon mi a dang, kan lungthin a chuakmi le kan ruahnak le kan mang lawng te kan sermon le kha bantuk a Thiang Thlarau nih thlua chuah lo. Mi nun zong a rian ṭuan kho lo. Pathian bia taktak an ngeih huam lo zongah a ngaimi ca rian a ṭuan Pathian nih. Pathian bia taktak cu ṭhawnnak a ngei, huham a ngei, mi lung a thleng khotu si, sobul a si, mei a si, Pathian bia cu. Cucaah Bawi Jesuh Khrih ko ko hmanh nih hin Satan a lehnak cathiang lawng te a lak. Satan zong nih cathiang cu voikhat cu a van lak ve. Cangriatnak ah cun khuachia nih cun Jesuh cu tlang sang ngaingaimi pakhat ah a kalpi i vawleicung ram vialte le an sunparnak vialte kha a hmuhsak i na khuk naa bil in na ka biak ahcun hi vialte hi kan pek dih lai, tiah a ti. Ruah awkmi cu tlang sang ah kaipi, vawleicung sunparnak le dawhnak vialte a hmuhsak i na khuk i bil law ka bia khi vialte kan pek lai, a ti. Johan kuat khat Johan kuat khat a ngan panga a hme 17 18 tang kan zoh si ahcun vulei hi a pumpi in miṭhalo pa kuttang a um. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian mi kan si ti kan i hngalh. Vulei hi atu lio cun vulei hi Satan kuttang a um ve. Satan cu Hlan lio cu vancung khua rak um i Lucifer kha si. Lucifer ti cu deirel arfi tinak si i vancung in vawlei ah van thlak hnu ah khan a min an let ṭhan Satan ti si. Cucu Satan kuttang vawleipi um nain kannih cu Pathian fa kan si ti kan hngal i tiah Johan kuatkhat chungah kan hmuh. Cucaah cun Satan nih cun cu vialte vawlei chawva dawhnak rumnak vialte Jesuh Khrih cu a hmuhsak i na khuk a bil mi khi kan pek lai tiah a ti. Jesuh nih a leh i Satan va kal cang, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng va ṭuan a ti kha. Cathiang hrimhrim Deuteronomy del ruk caang 13nak in a leh ṭhan Jesuh. Kannih cu sisih law nihin ni ah vawlei cung sunparnak le dawhnak, motor ṭhaṭha, innlo ṭhaṭha, tangka ting thong 20 hna van kan pe hna sehlaw na biakmi Pathian na biak khawh ṭhan ko lai. Chikkhat te cu na khuk va na bil hmanh. Mikhi vialte kan pek lai kan ti sehlaw kan i bil lai i kan i bil hnu ah kan i ngaichih te lai tiah thla kan cam te lai. Pathian sin ah ngaihthiam khan lai hi tiah kan khup kan i bil lai i a kan pek lai. Pathian sin Bawipa ka ngaithiam ko a ti ding lawng ti kan si. Cu tluk in zumh awk a tlak lomi Laimi Khrihfa Pathian rian a ṭuanmi kan si. Pathian nih a van kan cawisan deuhdeuh. Nungak dawhdawh he single crusade camping tu kan kel. Nu he kan tlu, nu ah kan tlu. Phaisa hin Cu khua an kan sawm, kha khua in kan sawm i ka khua phaisa tam deuh tam deuh nak hna hei kalmi hna kan um. Cu bantuk in zeitindah Pathian nih cun ṭhawng taktak in a kan hman khawh hnga? Pathian nih hman a kan duh ko nain kanmah kan i tuah lo tuk caah khan si. Pathian bia dir peng lawnglawng ah hin thlarau lei nutling patling kan chuak kho lai. Jesuh nih Satan va kal ko cang, va kal ko cang. Bawi Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng va ṭuan a ti kha. Cucaah nang le kei zong hi Bawipa nih van kan cawisan deuhdeuh ahhin kanmah le kanmah tang deuh kan i ṭhumh ṭhumh a hau hi, kan i ṭhumh chin lengmang a hau hi. Cu lo i kan i phorhlawt i kan kai ve thluahmah a si a si ahcun Bawipa nih a kan ṭhumh sual lai. Satan rep ah kan i foih sual lai. Nu hna kan tlu sual lai. Phaisa hna kan tlu lai i nang le kei cu hi vawlei mualphong kan um lai. Kan ca nun hmanh kan huam lai lo. Cucaah Cathiang dir ko hna u sih. Rawl ulhnak le thlacamnak lawnglawng nih khuachia cu ṭhawl khawh a si, a timi Laimi nih cu cupi lawng cu kan theih tik. Rawl ulh paoh khuachia ṭhawl khawhnak ah kan ruah tikah a uar in kan uar i a chim duhmi kan theih lomi a poi. A uar i uarnak in a chim duhmi hi zeidah a si? Pathian bia a kan cawnpiak duhmi hi zeidah a si i Pathian bia zeitindah kan lak lai timi theih loin kan tuah hin cun sullam a rak ngei lem lo. Cucaah Jesuh nih a ti duhmi zeidah a si? Zumhnak ṭhawng nan ngeih khawh nakhnga ding caah cun rawl nan ulh i thla nan cam a herh. Thlacamnak le rawl ulhnak lawnglawng zumhnak ṭhawng ngeih kha chuah khawh. Cu zumhnak ṭhawng nan ngeih hnu lawnglawng khuachia khi nan ṭhawl khawh lai a tinak a si. Nihin ni ah biahal kan duhmi hna cu rawl ul balmi zong tampi nan um lai i khuachia na ṭhawl kho ne maw? Na ṭhawl kho lai lo. A chim duhmi pei na theih lo cu. Kannih nih kan theih tawk tham cu rawl ulh paoh khuachia ṭhawl khawh Pathian duh ah kan ruah cu a si lo. Zumhnak ṭhawng neih khawhnak hnga ding caah hin timhlamhnak ah thlacamnak rawl ulnak a herh a ti i Nihin ni rawl ul peng ko nain zumhnak ṭhawng a ngei lomi an um ve. Ul peng ko zongah zumhnak ṭhawng he ngeih khawh zong a rak si lomi zong an um ve ṭhiamṭhiam. Cucu tu cu Jesuh nih a kan cawnpiak duh deuhmi a si. Cu tikah cun zei ruang dah Jesuh Khrih cu Satan nih cun a rak tukforh? Baibal chungah Pathian nih ka fa ti a auhmi minung pathum an um. Adam ka Pathian nih ka fapa ti, Israel ka fapa ti, Jesuh ka fapa ti i Adam le Evi cu Eden dum hngaktu dingah Pa Pathian a thim hna i thingthei ti le rawl tlamtling tein a chiah lio ko hna ah rulpi nih ti le rawl hmang in Pathian ral a ser hna. A pahnihnak Israel Jakob cu Izipt ram in Moses nih a van chuahpi hna i tefa pawl a van chuahpi ciammam hna i Pathian thimmi miphun ramcar chungah kha a van kir rih lai. Rili sen hmenh leiro cung kel bang a kelter hna pinah Thasaram an van phan an vuivai. Izipt ram ah kan rak um ning law sabil ah pawng kan ṭhu i duhduh in buh le sa kan ei. Ramcar lak thih ding maw Pathian a kan chuahpi hnga tiah Pathian sin Moses sin an rak zai tikah cun ti le rawl hmang in Pathian le Israel mi kha Satan nih ramcar ah a rak tukforh ṭhan hna. Pathian ral an si. A pathumnak ah Jesuh Khrih hi Pathian ka fapa ngeihchun a ti ṭhan i Jesuh Khrih rawl ulhnak hi nu ah ka tlu sual la a tinak si lo. Khuachia ṭhawl a duh ruang a si lo. Mi nih ka zum hna seh a ti ruang a si ko lo. Ni sawm ni hrim kul khawh a tinak caah a si hlei lo. Zei ruang dah ulh timi hi thuk taktak sullam a ngei i zei ruang dah Jesuh nih ni sawm ni rawl ul amah lungtho lo bak in thlarau nih a kalpi sullam a ngei. Adam ka fapa ti lio ah ti le rawl a pek lio bak ah ti le rawl hmang in a pek cia ti le rawl hmang in Satan nih Pathian hi a ralter hna. Israel mi zong ti le rawl hmang bak in Pathian a pek ciami ti le rawl hmang in ral a ser hna bantuk in annih pahnih bantuk hi cu Jesuh Khrih cu a si ti lo ti langhternak caah ni sawmi rawl ulhternak a si. Pathian min thangṭha ko seh. Rawl kan ulh tikah hin kan hngelh a herh hi. An tuah pet, an ti pet, ka ti ve lai, ka tuah ve lai, kan ti menmen ding a si lo i Baibal nih Pathian bia nih zeidah a kan cawnpiak timi tu rak theih deuh hi a biapimi a si. Ulh le ulh lo a biapi lo. Kan lungthin put kha Pathian nih a duhmi a cohlanmi lungthin put neih a herhmi a si. Cu tikah Jesuh Khrih cu ni sawm i rawl ulh tikah Satan nih a tukforh. Pathian fapa zeizong vialte a tuah khotu ka si tinak dingah Pathian ka fapa pahnih ti auhmi hna ti le rawl hmang Pathian ral a sermi hna bantuk a si ti lo ee. Zeizong vialte a tei khotu a si ti langhternak ca ulhmi tu a si ti kan philh lo awk a si. Jesuh Khrih nih sunparnak co seh. Pathian nih sunparnak co seh. Cu tikah nang le kei hi teh rawl kan ul kan ti i an i tlawm ulhmi nak an i tam ulhmi hi minung kan mithmuh kan sang tak kan hmuh hna le a ultu kan nih pawl zong khi mi nan kan hmuh tik tikhin an kan hmu ko hnga lo tikhin an kan ruat ko hnga lo timi kan mah le kan mah ruahnak kan ngei cung sangpi kan a chia kan theihmi a tam kan hmuhmi a tam ticun a ka chimh ticun a ka ti Ti hi sau ulhmi nih kan hman ngaimi hi a si i ka chim duhmi cu a ngeih zia ning ka thiam piak a ṭha lo ka ti lo. Baibal hi duh deuh ko hna u sih. Jesuh Khrih hmanh nih pei mah tu cun si kha khan si si ti ṭung lo. Cathiang nih pei tiah Deuteronomy del riat caang thum ta bak a lak i Satan cu a ṭhuat tikah Satan a ti kho maw? Ti kho hlah. Satan a kan hrawk khawh lonak hnga ding caah cathiang a kan dir a hau. Cathiang kan i lak a hau. Cathiang kan i put a hau. Cathiang kan i ihpi a hau. Cathiang kan i lenpi a hau. Cu lawnglawng ah Satan kut in kan lut kho lai i zungzal Pathian fa kan si kho lai. A tangah caang nganak ah khuachia nih cun Jesuh cu khuathiang ah khan a kalpi i biakinn par palek ah khan a chiah. Caang ruknak. Cun a thawh i nangmah cu Pathian fapa na si ahcun vawlei ah khin vung zuang tuah, zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kongah a vancungmi kha nawl a pek hna lai i annih nih an kut in an in cawi lai i na ke cu nai khawng lai lo cu, tiah a ti. Satan zong nih hin tukforhnak ding caah hin Cathiang a rak hman ve timi kan philh lo awk a si. Bawipa nih cucu chim a ka ti, cucu a ka ti kan ti lengmang mi zong hi Satan na si, Thiang Thlarau dah si timi hi kan hngelh khawhnak hnga ding caah cun Baibal ah lehthal dih a hau, thlacam a hau, bawmh hal a hau Thiang Thlarau. Culo cun nangmah keimah men nih kan fimnak menmen in nuhrinnak menmen fimnak in Satan doh khawh zong si lo i Cathiang Pathian bianung zong theih khawh a si lo. Cathiang hi Thiang Thlarau bia si bantukin Thiang Thlarau neih lawng ah Thiang Thlarau bia theih khawh ve si. Kan neihmi Thiang Thlarau nih kan relmi ka fiannak a kan chim. Cucaah pei Jesuh Khrih nih bawmtu Thiang Thlarau nan sin i a phak tikah cun cu Thiang Thlarau nih cun kan cawnpiak ciami hna chung khan a lak lai, an cawnpiak hna lai i nan lung a pem te lai, a ti cu. Cu bantuk nih ni i a hrin ṭhan i a piangthar cangmi Thiang Thlarau a co cangmi cu pek cangmi Thiang Thlarau bia Baibal i kan rel tikah kan chung i a ummi Thiang Thlarau nih a Thiang Thlarau bia cu fiannak a kan pek cu khakha Thiang Thlarau nih a rianṭuannak cu a si. Nang teh kei cu nihin ni ah ka hrin ṭhan ning le Thiang Thlarau nih ka chung i rian a ṭuan ning cu mah thin si. Hi Cathiang pek ciami Thiang Thlarau bia hi ka rel ka rel tikah ka chung i ummi Thiang Thlarau tu nih fiannak a ka pek i hi Cathiang ka fiang. Ni tampi cu hi Thiang Thlarau nih a kan pekmi Cathiang hi lungfiang lem loin rawl kan va ul kan hong lawi Pathian a ka chimh ticun tu a ka ti kan tu a ka ti cawimawi tu a ka ti na cawimawi lu hernak nan tlung a ka ti ti lo ti kan chimmi hi a zia kan ralrin a hau cang lo maw? Hi tluk Thiang Thlarau bia Cathiang chim cawk lo le rel cawk lo le phuan cawk lo um ko nain maw kan kaltak lai hnu kan chit ko lai i kan lungthin a chuak menmi le kan mang i kan hmuhmi le lungthin i a chuak tukmi tu hin kel hi kan i timh peng ko lai. Ruah a cu cang lo maw? Dawtmi u le nau hna, Thiang Thlarau kan ngeih taktak a si si ahcun hi Baibal ca kan rel tikah hin kan chung i ummi Thiang Thlarau tu nih amah Thiang Thlarau bia si caah fiannak kan pe si ca. Cucu pei damnak hnangamnak kan pe khotu si cu Bawipa thawngin ngakchia ka si ko, mino te ka si. Zeihmanh ka tuah khawhmi um lo nain vawleicung thawngpang zeitluk a chiah zong ka lungre thei lo. Zei ruang dah ka lungre theih lo ti cun Pathian bia kai fiang. Bawipa nih a sunparnak co seh. Zei bantuk thawngpang a chuah zongah Bawipa nih a theih ko, Bawipa bia a tlintertu an si timi ka theih. Phungchimtu chung hna cu naw nihin ni thil a cangmi vialte zong hi hlan lio i a rak um cangmi kha an van cen ṭhantu si timi pe kai fian cu zeihmanh ka khuaruah har hrimhrim lo. Kan pa Dr. David Van Bik nih rak timi cu khuaruahhar kan rak timi hna hi aw a khuaruah a harmi ca hin khuaruahhar awk a tam tuk nain a khuaruahhar ve lomi ca cun khuaruahhar awk a rak um lem lo i a ti. Thil fawite zong kan theih lo ahcun a thei lomi ca cun khuaruahhar tuk si ko. A theimi ca cun khuaruahhar awk rak um ve lem lo. Cu bantuk in Thiang Thlarau bawmhnak thawng in vawleicung khua caan ṭihnung chung in kei cu hnangam tein khua ka sa kho. Cucu Bawipa dawtnak a si. Nang zong Baibal ṭha tein rel thlacam law na hrin ṭhan taktak na chung ummi Thiang Thlarau na fiannak an pek lila lai hi bia hi. Cucu Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak a si. Ka kal lai i bawmtu Thiang Thlarau a rak ra lai. Cu Thiang Thlarau nih cun kan cawnpiakmi hna cia hin a lak ve lai, an cawnpiak hna lai i nan lung an pemter lai, a ti. Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah hawi hmuh lomi an hmuhter hna lai, hawi theih lomi an theihter hna lai i hawi ei bel lomi an eiter hna lai, tiah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak lo. A chim ciami a bia Baibal. Ṭial cangmi Baibal chung tu hi nan rel tikah cu Thiang Thlarau ka van thlahmi nih fiannak an pek te hna lai i Pathian min thangṭha ko seh. A ṭha tuk ee. Cu tikah cun Bawi Jesuh Khrih zong kha Satan bak cu a fimzer ve tikah Cathiang hmang bak law kaw a tukforh ve kha. Cathiang hmang bak law kaw a tukforh ve kha aw. Cathiang hmang bak in. Cucu a tukforhnak cu zeitindah Satan hna he kan tei ṭung lo nihin ah Baibal in a kan tei tuk Satan nih. Nu hrinnak in a fim theng lomi Baibal a let setsai lomi pawl hna kannih caah hin cun aw Satan bia hi Pathian bia bak a si tiin aupi sual a fawite. Hi ngamh bak in aupi sual hi a rak fawite ve. Ralrin taktak a herh. Cathiang i kan dir peng lo le Baibal bia i biatak tein kan dir lo si si ahcun Satan a kan thluk peng lai. Satan timi sullam cu vawleicung khuazakip ai chokmi a si. Thiang Thlarau cu vawlei a khet, pakhat a si ko nain vawlei a khet dih. Hmunhma lak viar kan ti lai. Satan nih vawleicung pumpi he direct hmunhma la kho lo i Satan cu thlarau a si i amah pumpak in rian a ṭuan kho lo i pakhatkhat chungah lut in rian a ṭuanmi si i a hrutmi chungah lut lo rian ṭuan lo Satan nih. A fim bakmi, nuhrin-thluak zong a fimmi, Baibal zong a thei bakmi, Pathian ṭihnak a nei lomi chungah luh i rian a ṭuanmi si. Khuachia cu va kal cang Satan nih a ti. Satan nih cun a kaltak i caang hleikhatnak ah cun khuachia nih cun a kaltak i vancungmi kha an ra i an run hram a ti. Dawtmi unau hna sermi thil vialte zohkhenhtu hi vancungmi an si i bawhte ngakchia tete zong a zohkhenhtu hna vancungmi bawhte pakhat nih vancungmi pakhat an ngei dih ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si i kan pi kan pu zong nih an rak ti tawnmi kan nu kan pa zong nih kan chimh tawnmi cu bawhte inn leng sang nawnpi hna a tlak i fak tuk i ai khawn lo a thih lo hna khi aw Bawipa khuazing nih pei puan lum te a denhpiak hna cu ti an rak ti tawn bantuk in bawhte a zohkhenhtu zong hi vancungmi an si. Cu tikah nang le kei hi Thiang Thlarau pek kan si i Thiang Thlarau kan co ko zongah hin Satan nih hin a kan tuai tawn i Satan nih a rak kan tukforh ve tawn i Cathiang ai tlaih lo i Cathiang i a ṭhu lomi cu kan tlu tawn. Nu ah maw, phaicha maw, innlo ah maw kan tlu ruangmang tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh bangin Khamhtu Jesuh bantukin Cathiang chung lawnglawng ah kan ṭhut ahhin teitu kan si ko lai i khi pinah Satan a kan hramh hnu pinah vancungmi an rak ra lai le nang le kei cu hramhmi, hnemhmi kan si ko lai. Cucu vancungmi nih an kan hnemh tikah Bawipa nih a van fial hna i an kan hnemhnak kha a si. Cucaah nang le kei nih hin vawlei kan nun chungah hin ṭihnak zeihmanh nei hna hlah sih, lunglawm tein vawlei hman thiam sih law, Bawipa Pathian bia lawnglawng tlaih sih law, tukforhnak kan inn zongah siseh, a phunphun kan cung i a tlungmi ruangah hin tluril hlah u sih law, Cathiang nih pei te khan a ti kha timi te philh hna hlah u sih ti buin ka bia ka donghter. Thawngṭha a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak hnangamnak a thar in in pe ko hna seh. Amen.